Tomon charting kevang penajok penang an hemrit kanahok. Isi Phere mimi Tomon charting kevang penajok penang an hemrit kanahok. Aruni Phaikri ki thomarni lakhain koirapli Deopani constituency kaparlu. Ronga gora katimungarong anerlu chitim por Phaikri sira minit thongkeba por malom men Tomon charting lapen arbi thepi kevang ham penajok kat arong penang an ahemarit kanahok thedung thekponlong. Anparta National Highway lakha thongkeb rasir keb atuar pisitami penang an thengpi thengprang kachinglok penajok gari motor ka chileng jiaphan kisung thekponlong lahayalam arjulong si te bokhet sambech forest asai khiatum wangpen National Highway lakha thongkeb rasir keb atuar pk pangthayakam klempong lapen thu katimong arong arat kisung ke photom local MAC Serban Telenga lapen Deputy Speaker Dr. Numol Mumin Assam Legislative Assembly lapen Karbi Anglong CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan Hemrit ka chikim ji aphan nera bektha pusi sodak pen tuning report News Report Public TV Karbi Anglong तो तंगते नंगलेन पेंथानी पथाते माने लबंसो तोमन थेपी men kevang alam the putha Panahin pera prangki ferangke pan tan lihin tan solo lo lasi pini nilikum kat dakat timungarong tong sikot pen tomon gethe kevang ajok nilitumarong kat timungarong hemrit anta nahok lap lo kobi bikian la bikian lo tingan ta pon lap kasi nilitum dakat timungarat aprangsi hitum dak lokera mesi Sorbon Kumar Telinga lapen Anparta Dr. Mumin lapen Karbi Anglong kecari pon CEM Tuliram Ronghang alang lipan sitamin nilitu mahin pen nilitu mahin pen akirap johang lo masih nang rap bek nang po busi nilitum tuning dilo talong sotomon thepi kevang apor ke ko amne lagi baji crazy ra chitim tangte labang sonang le tum ahem pipi hormulo kan hokpon nilitu ma hema bangke kubi lapen te tharvi jang phong phing lahai anta na hok lap lo abi pin lo okon nilitum hem polilo la kya adon tin na tum tala son lo ekdam hem anta abi pin lo tingan ta pon lap lo lasi nilitum ning ve ajok kisangya dimanta ve lasi pini anpen ning ve pen apara nang litum nang rap nang po non ajok kisang kok dia dimanta ve lasi nilihin pen ke thege dingan tum phan chuning ri lo nang rap vek nang po kusi ya hal hai di kopi kuwi anak dia kan le di ko ho plang ni ho kurang hem na ti ki hun na ni kong yang dis ko to nanglehin pen than pon tha labang sonang le tumarong tong suka pen tomon kithe kevang alam the putha tong sokot tomon ke the kiwang puthak la hello nili hemanta ave pin lo hemta duwa thai velo ekdom tinganta chebeng lap lo than lap lo ekdom non ta oi chun pin lo asi la hello berta la si prabding pen government na son ni rap thegi ma ti chuning ri le aprang si loker MDC server telenga asi nangra vek tha la pen ako aru se MP kene tuleram rong ha lasi unang chuning ri lo ningwen ta duwa thai ve pin lasi nang litum phan na hok pen tami nang bot ipitha party ta ngai siwet lo asi ekdom tingan ta chebeng lap lo than lap lo punan ningwen ta duwa thai ve ekdom arve ar ele tangte nanglehem kanahok ko pipi hormulo kan hok pon ge
nili hem ke nahok ko bang ke kene TV dan ta lang cham lap lo ke la pe mobile ta lang cham lap lo la si la hai ka lukson da dolo sa se hem no hor mu ta kasu har lung ke chutun chodang pe ri anta ave pin lo ekdom sek lap lo ekdom la si nang ni tum han chuning ri lo kumat la anta ave pin lo นางลิเมนเราเป็นนางลิร้องชิไทยปอยมั้ย nilimen ke nilirong ke la pe lo katimung arong la si ko nilimen ke rasing sing na la si la an si birta nang li tum han pachini lo la si prabjing pen nili nang ni tum han nang chuning ri lo Pli. Galat dah ke bab ni lu ya dah tak. Pon da pulo mah